Caeau Fflandrys gan Michael Morpurgo, a nawn ni barhau o le nath ni adael hi yn y Pennod Munud wedi tri. Rydyn ni'n cael ychydig o ddyddiau diflas eto yn y llinell, a phob un ohonom yn dyheu am gysuron y gwersyll gorffwys. Ond ar ôl ni gyrraedd yno, maen nhw'n ein cadw ni'n brysur o hyd. Rydyn ni'n glanhau ein kit, yn marcho i fyny ac i lawr, yn paratoi at gael ein harchwilio dro ar ôl tro, yn gwneud ein drill masgu ein nwy eto, ac mae mwy a mwy o ffosyd a dreiniau i'w palu o hyd i gael gwared ar y glaw di-ddiwedd. Ond rydyn ni'n derbyn llythyrau o gartref, oddi wrth mair a mam. Maen nhw wedi gwau sgarffiau a menig a sanau gwlân i ni ein dau. Rydyn nhw'n cael sawl bath gyda'n gilydd mewn twba enfawr o ddŵr poeth, mewn ysgubor i lawr y ffordd, ac yn well na'r cyfan, wyau a sglodion a chwrw yn yr estemenet yn pop. Mae'r ferch hardd a'r llygaid mawr yno, ond yw i ddim yn sylwi arnaf bob tro, a phan nad yw hi'n gwneud unrhyw sylw, dwi'n yfed mwy hyd yn oed i foddi fy ngofidiau. Pan ddaw eira cyntaf y gaeaf, rydyn ni nôl yn y ffosydd. Mae'r eira'n rhewi wrth gwympo gan galedu'r llaid, ac mae hynny'n wir yn fendith. Os nad yw hi'n wyntog, dydyn ni ddim yn oerach nag oeddwn ni o'r blaen. Ac o leiaf gallwn gadw ein traed yn sych. Mae'r gynnau wedi aros yn gymharol dawel yn ein sector ni, a does dim llawer wedi cael eu hanafu. Un wedi anafu gan fwled, 2 yn yr ysbyty yn dioddef o pneumonia, ac 1 yn dioddef yn wael o ddoli'r traed y ffosyd, sy'n effeithio arno ni i gyd. O'r hyn rydyn ni'n ei glywed a'i ddarllen, rydyn ni yn y sector mwyaf lwcus y gallen fod ynddo, fwy neu lai. Mae neges wedi dod o'r pencadlys meddwylci, fod yn rhaid i ni anfon patrolau allan i weld pa gatrodau sydd wedi dod i'r llinell gyferbyn â ni, a faint ohonynt sydd, nad yn ein gwybod pam mae'n rhaid gwneud hynny. Mae awyrennau gwylio'n gwneud hynny bron bob dydd. Felly fel arfer gyda'r nos nawr, caiff 4 neu 5 ohonom ein dewis, ac mae'r patrol yn mynd allan i dir neb i ddod i wybod beth allan nhw. Gan amlaf, dydyn nhw dod i wybod dim. Does neb yn hoffi mynd, wrth gwrs, ond does neb wedi cael ei anafu hyd yma, ac rydym yn cael dogen dwbl o rhan cyn mynd, ac mae pawb eisiau hwnnw. Mae fy nhrwy'n dod cyn hir, fel roedd yn siŵr o wneud. Dwi ddim yn poeni rhyw lawer. Mae Will yn dod gyda fi, a Siôn bach, Hyw, ac Ifan, y 5 ymlaen y sgrym. Mae Will yn ein galw ni. Wilci sy'n arwain y patrol, ac rydyn ni'n falch o hynny. Mae'n dweud wrthyn fod yn rhaid i ni gyflawni'r hyn na lwyddodd y patrolau eraill i'w wneud. Rhaid i ni ddod nôl ac 1 carcharor i'w holi. Mae'n rhoi dogen dwbl o rym i bob un ohonom, a dwi'n cael fy nhwymo'n syth o reiddiau fy ngwallt hyd fodiau fy nhraed. Cadw'n agos atai Tommy, sy'n bryda Will, ac yna rydyn ni'n dringo dros y top, yn cropian ar ein boliau drwy'r weiren. Rydyn ni'n gwingo ein ffordd yn ein blaenau. Rydyn ni'n llithro i dwll siew ac yn gorwedd yn dawel yno am ychydig, rhag ofn bod rhywun wedi ein clywed ni. Gallwn glywed yr almeinwyr yn siarad nawr ac yn chwerthin. Mae sŵn gramoffon yn chwarae. Dwi wedi clywed hyn i gyd pan oeddwn yn gwylio, ond yn bell. Rydyn ni'n agos nawr, yn agos iawn, a dylwn ni fod yn ofnus dros ben. Ond yn rhyfedd iawn, dwi'n teimlo mwy o gyffro nag o ofn. Efallai mae'r rym sydd ar fai. Dwi allan yn potio unwaith eto, dyna sut mae'n teimlo. Dwi'n barod i wynebu perygl, ond ddim yn teimlo'n ofnus. Mae'n cymryd oes i groes i tir neb. Dwi'n dechrau amau a ddown ni byth o hyd i'w ffosydd nhw. Wedyn, rydyn ni'n gweld ei weirau nhw o'n blaenau. Rydyn ni'n gwingo drwy fwlch, a heb i neb ein gweld,
Rydyn ni'n mynd I lawr i'w ffos nhw. Mae'n edrych fel petai neb yno, ond rydyn ni'n gwybod nad yw hynny'n wir. Rydyn ni'n dal I glywed eich eisiau a'r gerddoriaeth. Dwi'n sylwi bod y ffos yn llawer dyfnach na'n ffos ni, yn lletach hefyd, ac wedi ei hadeiladu'n fwy cadarn. Dwi'n cydio'n dynach yn fy reifil, ac yn dilyn Wil ar hyd y ffos, yn fy nablad fel pawb arall. Rydyn ni'n ceisio peidio, ond rydyn ni'n gwneud gormod o sŵn. Dwi'n methu deall pam nad oes neb wedi ein clywed ni. Ble mae ei gwylwyr nhw mwyn popeth? O'n blaenau, gallaf weld Wilcin amneidio a'i revolver I ni symud ymlaen. Mae peledr o olau'n dod nawr o dwll y mochel o'n blaenau ni, lle mae'r lleisiau, lle mae'r gerddoriaeth. Wrth eu sŵn nhw, mae'n rhaid bod o leiaf hanner dwsin o ddynion yno. Dim ond un carcharor sydd ei angen arnom. Sut rydyn ni'n mynd I ymdopi a hanner dwsin ohonynt? Yr eiliad honno, mae'r golau'n llifo i'r ffos wrth I lenni'r twll y mochel agor. Mae milwr yn dod allan ac yn gwisgo'i got a'r llenni'n cael y tu ôl iddo. Mae ar ei ben ei hun, yr union beth rydyn ni eisiau. Dyw e ddim fel petai yn ein gweld ni'n syth, yna mae'n gwneud. Am hanner eiliad, dyw'r armeinwr ddim yn symud modfedd na ninnau chwaith. Dim ond sefyll ac edrych ar ein gilydd. Bydda wedi bod yn hawdd iddo wneud y peth dwythaf, sef codi ei ddwylo a dod gyda ni. Yn lle hynny, mae'n rhoi sgrech ac yn troi, a bistachu drwy'r llenni nôl i'r twll y mochel. Dwn I ddim pwy daflodd y grenad I mewn ar ei ôl, ond mae'n ffrwydrad sy'n fy nhaflu yn ôl yn erbyn waw y ffos. Dwi'n eistedd yno'n syfrdam. Mae sgrechian a thanion dod o'r twll y mochel, ac yna tawelwch. Mae'r gerddoriaeth wedi dod I ben. Erbyn I mi gyrraedd yno, mae Hyw yn gorwedd ar ei ochr wedi saethu drwy ei ben, a'i lygad yn rhythu arno. Mae'n edrych wedi synnu. Mae sawl armewnwr yn gorwedd ar ei hyd yn y twll y mochel, pob un yn llonydd, pob un wedi marw, heblaw am un. Mae'n sefyll yn onnoeth, yn waed I gyd ac yn crynu. Dwi'n a'n crynu hefyd. Mae'n codi ei ddwylo i'r awyr ac yn crio. Mae Wilcin taflu cot drosto ac mae Ifan yn ei wthio allan o'r twll y mochel. Rydyn ni'n rhoi pob gewyn ar waith I gyrraedd nôl ac yn crafangu ein ffordd I fyny allan o'r ffos a'r armeinwr yn dal I grio. Mae wedi dychryn drwyddo. Mae Ifan yn gweiddi arno I beidio, ond dim ond gwneud pethau'n waeth mae e. Rydyn ni'n dilyn y capten drwy weiren yr armeinwyr ac yn rhedeg. Am ychydig, dwi'n meddwl ein bod ni wedi llwyddo, ond wedyn mae ffler yn codi ac yn sydyn rydyn ni wedi ein dal mewn golau dydd. Dwi'n taflu fy hun i'r ddaear ac yn claddu fy mhen yn yr eira. Mae ei fflerau nhw'n para llawer yn hirach na'n rhai ni, yn llosgi'n llawer mwy disglair. Dwi'n gwybod ein bod ni'n mynd i'w chael Hyw. Dwi'n gweddio ac yn meddwl am Mai. Os ydw i'n mynd I farw, dwi eisiau meddwl amdani wrth farw, ond dydw I ddim. Yn lle hynny, dwi'n dweud sori wrth tata am yr hyn nes I, nad oeddwn I wedi bwriadu gwneud. Mae gwn peiriant yn dechrau saethu tu ôl I ni, ac yna mae reifrau'n tanio. Does unman I guddio, felly rydyn ni'n esgus ein bod ni wedi marw. Rydyn ni'n aros tan i'r golau bywy ac i'r nos droi'n ddu unwaith eto. Mae Wilkie yn rhoi gorchmyn I ni godi ar ein traed ac ymlaen â ni, dan redeg, dan faglu, tan I ragor o oleiadau godi, ac mae'r gynnau peiriant yn dechrau saethu eto. Rydyn ni'n mynd wisgyn pennau I grater enfawr ac yn rhowio I lawr gan dorri drwy'r rhew i'r dŵr ar y gwaelod. Wedyn mae'r siawio'n dechrau.
Mae'n union fel petai ni wedi dihuno holl fyddin yr Almaenwyr. Dwi yn fy nghwrcwd yn y dŵr drewllyd gyda'r Almaenwr a Wil, a'r tri ohonom yn cydio yn ein gilydd, ein pennau wedi craddu yn ei gilydd wrth i'w siewliau gwympo yn cwmpas. Mae'n gynnau ni'n ateb nawr, ond yw hynny'n ddim cysur i ni. Mae Wil a Minna'n llusgo'r Almaenwr o'r dŵr. Mae yna allan siarad â'i hunan, neu mae'n adrodd gweddi. Mae'n anodd gwybod pa un. Wedyn, rydyn ni'n gweld Wil cyn gorwedd yn uwch i fyny'r llethr, yn rhy agos at geg y crater. Wrth i Wil weiddi arno, dyw e ddim yn ateb. Mae Wil yn mynd ato ac yn ei droi drosodd. Fy nghoesau, dwi'n clywed y capten yn sibrwd. Allai ddim symud fy nghoesau. Mae y mewn man rhy agored, felly mae Wil yn ei wisgo i lawr mor dyner ac sy'n bosib. Rydyn ni'n ceisio ei wneud yn gyfforddus. Mae'r Almaenwr yn dal i weddïon uchel. Dwybyr got, dwi'n clywed. Mae'n galw Duw wrth yr un enw ar Saeson. Mae Ifan a Sion bach yn cropio'n draw tuag atom o ben draw'r crater. O leiaf rydyn ni gyda'r gilydd. Mae'r ddaear yn crynu, a gyda phob ergyd mae cawodydd o fod a cherig ac eiran arllwys arno. Nid sŵn y ffrwydrad yw'r sŵn dwi'n ei gesau ac yn ei ofni fwyaf. Erbyn hynny mae popeth drosodd, ac wyt ti'n naill farw neu'n fyw. Nage, sŵn chwibanu a chwynfan a sgrechian y siewliau wrth iddynt ddod drosodd. Dwi ti ddim yn gwybod ble byddan nhw'n glanio, ac ai ata ti mae'r siel yma'n dod. Wedyn, mor ddisamwth ac yn dechreuodd yr ymosodiad, mae'n dod i ben. Mae hi'n dawaw. Mae'r tywyllwch yn ein cuddio unwaith eto. Mae mwg yn hofran drosom ac yn disgyn i lawr i'r twll, gan lenwi ein ffrwynau a drewdod cordit. Rydyn ni'n ceisio mygu ein peswch. Mae'r Almaenwr wedi rhoi'r gorau i weddïo, ac mae'n gorwedd yn dorch yn ei got fawr, a'i ddwylo dros ei glistiau. Mae'n siglon o'r a blaen, fel sam mawr. Cyrhaedda fi byth, medd Wilc i wrth Wil. Fe gei di fynd â nhw i gyd yn ôl, Griffiths, a'r carcharor hefyd. Ewch nawr. Na, sir, mae ateba Wil. Os oes un ohonon ni'n mynd, mae pawb yn mynd, yn tefechgyn. A dyna beth ddigwyddodd. O dan orchydd tarth y bore bach, llwyddon ni i gyrraedd ein ffosydd ein hunain. Cariodd Wil y capten ar ei gefn yr holl ffordd, tan i'r cwitwyr Stratsheri ddod i'w gyfarfod yn y ffos. Wrth iddynt ei godi, cytiodd Wilci yn llaw Wil a chytio ynddi. Der ein gweld i yn yr ysbyty, Griffiths, meddai, gorchymyn yw hwnna, ac addawodd Wil y byddai'n gwneud. Cawsom ni baned o de gyda'r carcharor yn y twll ymochel cyn iddyn nhw ddod i'w nôl. Ysmygodd sigaret roedd Ifan wedi rhoi iddo. Roedd wedi rhoi'r gorau i grynu nawr, ond roedd ei lygaid yn dal yn llawn ofn. Doedd gennym ddim i'w ddweud wrth tan iddo godi i adael. Danke, meddai. Danke, sir. Rhyfedd, meddai Sion bach ar ôl iddo adael. Neu weld yn sefyll fanna yn gwbl borcyn. Ar ôl ni dynnu ein uniform, does dim llawer o wahaniaeth rhwng ni, oes e? Doedd e ddim yn fachgen gwael o gofio mae Almaenwr oedd e. Y noson honno, fe ddylias i ddim, fel y dylwn i fod wedi gwneud, am Hyw yn gorwedd mas fanna yn hwll ymochel yr Almaenwyr a thwll yn ei ben. Meddyliais am y carcharor roedden ni wedi dod ag ei nôl. Doedd ni ddim hyd yn oed yn gwybod ei enw, ond ar ôl y noson honno'n cyrcytu yn y twll gyda fe, teimlo'n rywsut fy mod i'n ei adnabod yn well nag oedd ni erioed wedi adnabod Hyw. Rydyn ni nôl yn y gwersyll gorffwys, y rhan fwyaf ohonom ni beth bynnag. Down ni wybod yn fuan ym mha ysbyty mae Wilci, ac rydyn ni'n mynd i weld fel roedd Wil wedi addo. Mae'n debyg i chateau mawr, gydag ambiwlansau'n mynd a dod a nyrsys prysur ym mhobman.
Pwy ydych chi? Gofynnodd y swyddog wrth y desg. Griffiths, meddwyl. Griffiths yw'r ddau ohonon ni. Mae'r swyddog fel petai'n ei disgwyl ni. Pa un ohonoch chi yw Will Griffiths? Fi, meddwyl. Dywedodd Captain Wilkes y byddech chi'n dod. Mae'r swyddog yn ymestyn i ddror y ddesg. Mae'n tynnu watch allan. Fe adawodd e hon i chi, meddai, ac mae Will yn cymryd y watch. Ble mae e, gofynna Will? Gawn ni ei weld e? Fe fydd e nôl yn yr hen wlad erbyn hyn. Fe adawodd e ddoe. Roedd e mewn cyflwr gwael. Doedd dim byd arall y gallwn ni ei wneud iddo fan hyn, mae arnau ofn. Wrth i ni gerdded i lawr grisiau'r ysbyty, mae Will yn rhoi'r watch am ei arddwrn. Ydy hi'n gweithio, gofynnodd? Wrth gwrs ei bod hi, ateba. Mae'n ei dangos i mi ar ei arddwrn. Beth wyt ti'n feddwl? Neis, atebaf. Nid dim ond neis yw hi, Tommy. Mae hi'n wych, dyna beth yw hi. Cwbl wych. Cofia nawr, os digwydd unrhyw beth i fi, ti piau hi. O'r gorau?